Ar miziloù. Peogwir fe ma ya de lâret din penaos anveet daou den noazhet e oa anezhi hag an daou-se oa oa Soaig ha Perrine. Met gwir a oa ha n'eant ket an aer da vezañ ken pinvidik-se man 'ma gwelet o gwiskamant. Peogwir 'barzh ar menez 'ya ket ur mobilier modern na rustik. Kaeroc'h zo 'ya ket memes ur mizilour. A-veleme e oa en gad kont, daou Barizian just da dont da dremen o c'hoñje gante. Ha peogwir ouzoc'h a-walc'h penaos he tud-kêr a zeu blij dezhe toaletenniñ. Bezañ d'he lakaat pentur war o muzelloù, lakaat poudri war o joskennoù ha kalz a draoù all. E setu aze he devaint bet kalz a diaezamant peogwir 'oa ket ur mizilour. Met añfin on gontantet a oaint peogwir da tremenet mat o c'hoñje. Ha pa oaint achu evel-just a oaint retornet da Bariz. Ha pa oaint aet en Pariz edan on soñjal entre ma 'mañ ma stra. Ret dimp soñjal 'ba' an daou vreton kozh pegen jentil int bet da oimp, da deus ket kemeret kalz a arc'hant ganimp evit bezañ Pemzek gante 'barzh o zi. Gant-se ma 'mijemp gwelet dezhe ur c'hado. O ya 'ta ur c'hado, met petra? Gewc'hat, prenet 'mijemp dezhe ur mizilour peogwir d'an hini ebet. Gewc'hat, fidamdoule ya gwir eo. Setu aze disidet neuze an daou Barizian da vont en kêr neuze da brenañ ur mizilour. Gwelet ivez, evel-just 'oaint retornet da gêr. Ha pa oan aet e gêr 'oan on lakaet neuze da bakañ anezhañ ha da expediñ anezhañ. E setu aze, pa oa e faktor ti-soaig e oa Yun e gêr. Holl c'hoant me soaig, petra he bakadenn zo ganit? Añfin 'po ket soaig n'on ket kat da lâret dit-te, met peson sur 'bo pet da anv zo warnañ. Hag ar faktor o reiñ dezhañ, ha soaig pa 'na krog ennañ, holl c'hoant 'meañ, hemañ zo hañval deus ur poltred. Hag eñ da dispakañ anezhañ hag o kaout neuze ur miziloù. Ha gwir e oa hag eñ o welet ur poltred e-barzh. O poltred ma zad, o memes tra, daoust piv eo 'ta ha pelec'h 'nije kavet ar poltred-se. Tal ket boan disoñjal, met me zo vont d'o kenkervi-se peogwir 'mañ ket Perrine aze, hag en tu-hont da se n'eo ket kat an deuriñ he zad-kaer, me zo vont da lakaat hennezh war e solier. Ha ivez-se 'mo plijadur da vont gwech ha gwech all da sellet deus poltred ma zad. Ya, met 'benn ar fin Perrine a ya ka't drol, komprenañ ket mostra anezhi perak 'oa da soailh derc'hel da vont ken alies-se da solier ma zaon e ret din mont da welet. Ha pe-hi da gemer skeul ha da vont da skouer, e pe oa he solier e welet hiziv un ankar da vas dezhi ha hi vont nivetek, hag o welet ivez dizro ur poltred e-barzh, poltred ur plac'h. O ma n'eo ket pitoiet memes tra ivez, daoust hag-eñ e ta c'hoazh ma baotr-kozh en oad he ailh ha n'eus c'hoazh ur gamaradez all? Ha bremañ piv eo ha pelec'h emañ? 'Vin ket kat da c'hoût, met peson sur da lâret deoc'h bopen n'eo ket ur plac'h koant.